Hello guys, hing khe nrao joto no tre waha aini channel wo phai kaham ma phaiphi ou, hing khe chung khe tini khe blung wo thanng nai, muiya khuh nai, khe nrao nai tonglai di. Je chung bsa jora nuh nai, yaphang chi yo mchusuh ya nai tonglai di nrao pho, khe chung bai pal khe tonglai di. Khe nai di abo dergang se abo tui pho thuphi ou sa, arpho tui la suh thu ya. Bai pai droih le ha ta le. Muiya naipai bore wo watoi rao phai thanng khe bo. Bai mi ama thanng nai, khe watoi phai yang khe le, kokroi tokhlai yang khe le. Reja Anando kho phai khe le, tokhlai thanng ching kho pho phai ya hing pho. Khe toima le bai pai pher ha. Ta khe lama hing tong ha. Abo betha le ha. Re tongphi khou. Le ha nai. Nai da bo le. Le ya da de. Thamai phi ya. Khuhpaihma sroh om se. Mayang tha le koi. Asol khe bo khe tokto nai thing na. Aini buju man khe le mai ou. Ani ste, ste khe ma pho la ou. Ado ha na ai. Wa, klái wan le. Keha malai ya nai ga di. Barai khe di. Keha bai keha malai ya. O jani khaikhlai bim se. Tuisa jare. Jang tha le mai ha, muiya hing khe, pocha wo tui ye, jang haphung hathai kasa nai hing khe, leing bo ye hing khe, je first wo maimo, bo no khuhpai ye, tre yo je nailai phi nai hing khe, jang, taoh khe jang kho bai le naipai phai ha khe, bo being khuhpaimo se bo le ano khuh khuh ya khou, khe being khuhpaimo no ano, kongha kongnoi. Manai le ang khe taoh khe ojang thanng nai khe bo khuhpai ye. Ang nuhphi nai. Da da ha. Manai rao baoh pai ma se khe bo tui tuimo. Gadi tui bodo se snoh ha kha. Taoh khe hosalai na sleepy tong ha taoh pho se bo maha khe. Uchih ha bangphi ha hi. Uchih ha, mai phi ha, ta le bo uchih ha khoh nang phi ha. Aini bo jakha boro ting te ha. Boro harpeh mi he, tuisa pho tuisa. Slungthai se kroi khoh tha boro khe bo. Bo khoh ra tong kho ta. Lengkha stha ha. Khe bo mtao rao, mi he abo keha, abo he bo. Muiya war na, chung lamo. To le to, mkhlung maha le ra lamai ou abo se. Musuh se phai ha kanai sa ang ko, kungsuh ka. Joma sat khan war na. Jone phai ha kam sa, musuh sa. Musuh se mai ou war na lengkha bo khe war tui. Khuh mai ya kho bo. Jang tre bung khulan thanng tora mi jang. Jang kho. Hing khe ang khe ro achouh ye naisophi tora ha bung no. Hing khe muiya le khuhpai ha. Dil ha. Hing khe bo sahka ni khe bo khe war namo ha se, hing khe war thoi khe bsing yo. Bo bsing yo. Khe bo kongha khe pai ha. Bo war na kongha snam pai khe pai ha, asuh khe nouh wo thannglai nai. Nouh wo souh ye ang uchih kare phnuh nai. Dapa hih mi pa. Ya bo kongha snam pai khe pai ha. Asuh khe nouh wo thannglai nai. Naga di. Chung se pa, abo jikro ye khuhlai kha abro le. Abro khe tuisa. Blong. Abo ma khuhpai khe tha na. Watoi phai ya na, bisi yo tui rao to thanngma se. Khe nouh wo souh ye, uchih ha, nailai phi na. Le muiya, bo khe war thoi sroh khe ting ha boro. Hing khe bo khe, mkhlung sroh khe, ru ye naisa tong wo phraing nai, hing khe raing khe muiya, uchih ha muiya kraing paimo no ruphi ye, abo no thamsa phu khe lausi khe khe bsa thao si abo. Khe abo khe nai. Hing khe bo khe warna, bo khe chaohkhoi khe chánai. Hing khe bo khe warna no. Hing khe bo suh se sachouh khe de nuh ta. Chung ha gbangma se. Khe bo suh no chung tini blung thanngmo le. Tola tola se ska sa le to. Mobile wo ba ye to ya khe nuh tong se. Khe bo ongkhlong pho chung ha bang ha. Bo khe aini milum sa. Milu. Khai tha le ko, khai tha le. Hing khe tini bo le bo suh no, hing khe jang khe burika thanngmo, khe muiya rao bo khuhpai phai ha, hing khe nrao joto aini channel like, share, subscribe khe lai di, joto no khakchang ha.